Bonjour, bienvenue dans ce bref de poésie consacré à deux Marie, Marie Leduc et Marie Duquesnoy. Et se connaissaient, je les ai découvertes ensemble et j'ai eu envie de lire leurs textes à la suite. Donc un premier texte de Marie Leduc. Marie a le mal du tout petit et du grand rien, des complètement vide et du trop plein. Marie se sent incolore dans ce monde des douleurs impalpables et inodores, piétinables et friables. Sans armée ni armure, seul sans condition, jeté à la condition humaine. Un tout petit être dans la gueule des lions, une toute petite chose, cassée par le froid. Suivent les textes de Marie Duquesnoy. Tout est possible si on y croit. D'une façon irréelle, l'inconnu m'interpelle, j'avance sans retenue, je n'ai rien à perdre. Traverser des passerelles, voir de l'autre côté, si la vue est plus belle, je ne suis pas déçu. L'ondoiement du soleil se reflète sur la ville nouvelle. Mon horizon s'élargit, je suis la messagère d'un univers sans frontières. Le ciel coule sur moi, je suis pleine d'émoi. Le paysage m'invite, trouver les points cardinaux et m'orienter grâce aux oiseaux. Je poursuis le vent qui me murmure à l'oreille son nouveau chant. Tout est possible lorsqu'on y croit. Les herbes folles papillonnent d'un mouvement aérien, elles ondulent. Sans aucun artifice, elles embellissent le quotidien, des vitres transparentes. Mon regard s'adoucit. Devant tant de beauté, il fleure bon l'été. Sous ce ciel dépouillé, éloignés les nuages gris. Au firmament, l'astre luit. Le mur. Mes mots. Y a-t-il quelqu'un ou quelqu'une sur la une de mon mur? Aucun n'échange à mon écho. Conversation à huis clos dans ce bilatéral enclos. Quand sonnent les heures creuses, mes petits doigts guerriers tapent avec force sur le clavier, et je me sens moins seul. Sur ce terrain miné, on trouve de tout, des sages, des fous, de sentiments biaisés, fallacieux ou sincères. Rapprochement éphémère que j'oublie aussitôt pour m'éviter bien des chaos. Je m'approprie l'espace, je ne cède pas ma place pour pouvoir laisser une trace. Une échappée de mots qui flotte sur le ruisseau dans cet univers clos. Je racle les fonds d'histoire puisés dans ma mémoire, je les traite avec égard pour ces avides regards qui, avec emphase, décortiquent mes phrases. Des envies, des tenailles pour découvrir mes failles, mes sentiments à fleur de peau, à peine éclos, cyanose. Reste l'empreinte d'échymose, stigmate de jours blessés, que l'on n'a pas soigné. Bavard dans les non-dits. Tes non-dits sont tellement bavards qu'un seul regard suffit pour mettre le feu aux poudres. Une traînée de soufre, fulgurante, se répand comme une armée de cafards, prête à sortir du placard. Dans cet opaque brouillard, tu verrouilles ta mâchoire pour taire ces bruits de couloir. Bruit de corneilles en veille, taillant lame de rasoir, irrite mes oreilles comme un impact bâtard. Il y a trop à suspecter dans ce bazar sans charité. Excitation barbare qui s'égare, t'es muet comme une carpe. Ce calme mal maîtrisé met tous mes sens en garde, banquise de silence violé. Tes non-dits sont tellement bavards qu'un seul regard suffit pour ouvrir l'incendie. Dans ce mutisme instable résonne une forte alarme. Méfie-toi de mes armes, cette fois je ne te raterai pas. Et un dernier texte. Épines arrachées. J'ai dû courber les chines devant ce tas d'épines. Elles me prennent pour cible, m'inondent sans répit de leurs parfums acides. Ancré dans la terre lourde, je limite les coups. Les épaules engourdies, je cherche mon équilibre pour me remettre debout. Engluée jusqu'au cou, je reste combative. Cette peur qui m'enracine, je la talonne d'un coup, restée forte jusqu'au bout. Souvent, je ferme les yeux, en implorant Dieu. M'aurait-il oublié dans ce chemin de croix? Une position fœtale qui me protège du mal. Voilà, protégez-vous de tous les maux de la vie avec la poésie. Donc passez une très belle journée en poésie et à très vite pour vous retrouver. Au revoir.